ton nez par ce qui continue. Quantité de siècles encore devant à couler blessé et rouge dans le même humus. La mécanique sauvage bien huilée, trop impossible à freiner. Fallait s'y attendre, oui. Mais mon espoir longuement mûri, trop. Doux os devant ces branches qui te tombent des bras. La sève, oserait-elle un jour prendre vrai le relais du sang et certains atomes doux changer ce rouge feu et foudre en soie liquide? Et os, cri et vie, éclater, et son et bave, fuir, et gorge vive et prompte, debout, vibrer entre les grands bois verticaux. Car, et c'est Titareute qui parle, il y a du trop dans cette fosse qui devient refuge. Juste après Berline de Brucker, à la Maison Rouge, tu vois, Geneviève, ce tas de chair dans ta voix, puis ces sons de gorge mal accordés, de gorge éraillée, un bruit d'animal à l'abattoir. Juste après les arbres corps tombés, blessés, pensés de Berline, juste après ces bois infirmes. Encore plein d'arbres sont tombés depuis. La forêt ne tient plus. Que sa furie et la mienne sur un déluge de silence. Ce qui s'appelle colère a poussé, compacte et dur, au fond. Tu parlais, c'était toi, mon espoir dans ta voix. On aurait fait de mauvais enfants de toute façon. Des têtes tordues, rejetons informes. On n'a pas su soigner les mots. Os, ce qui a poussé là. Rien n'en stoffe plus, ni l'enflure, ni l'hypertrophie à l'entrée du pharynx. C'est colère scotchée à la glande. Os, c'est os sur la table de survie. Os, c'est os attablé. Et une cargaison de branches nouées, serrées, mises KO, avant le rêve du grand relèvement. On transmigre, on se rapproche du fond, ces vacarmes en nous, filles et mères humaines, face à l'autre océane. Doigts, bras, grilles, appelant, on dirait. Plateforme de caresses soudain mobilisée, en attente d'être sauvée. Ta voix cogne, toi, moi, nos complots déclopés. Un long mur de ronces penche avant même notre première rencontre. La forêt ne tient plus. Qui la réparera? De grands oiseaux d'ombre volent vieux et lents sur un horizon de contreplaqué. La vie, ce qu'il en reste, l'élan. Laissons sa cage s'ouvrir large, volubile, comme s'il s'agissait d'un visage. Les montages des entraînements de Rocky 1, 2, 3 et 4. Bukowski, Jim Morrison, l'hiver, la forêt, Haïti, Paris, la cigarette, la musique du lac des Cygnes, les géants alcooliques, Kerouac vieux et triste, et mon meilleur ami pendu à l'âge de 13 ans au-dessus du fleuve Saint-Laurent à Rimouski sous mes yeux rimousquois de Rocky Balboa de 12 ans. Tout ça a creusé en moi la pente la plus verticale, la présence de l'œil du tigre dans les contes de la folie ordinaire, la faim, ma seule amie, la faim, -30, les écoles fermées, Port-au-Prince, le roc vaudou, la tour Eiffel en forme de ballerine qui fume, et la longue route de soi à soi qui s'arrête à la mort des autres et recommence, et s'arrête, et recommence. C'est un montage vivant. Je suis imaginairement, réellement constitué d'une peine d'amour à 16 ans et d'une arrestation à Rome pour cambriolage. Me réveiller me donne encore chaque matin la sensation que la mort d'Hélène Monette, de Vicky Gendreau et la tristesse des autres amis sont mes organes. Ma façon de me tenir dans la trame sonore de tous les Rocky en même temps dans la tête d'un enfant fatigué qui a été amoureux toute sa vie de Gaspésiennes, de Colombiennes d'Afrique et d'Italie qui ont toutes essoré mon âme comme un torchon plein de vitamines au-dessus de ma bouche de boxeur qui ne boxe plus, qui n'a jamais boxé ailleurs que dans la tête de ses proches atteints de maladies graves et de sortilèges de grand-mère soulevant la terre avec 12 enfants sur le dos en marchant sur les eaux gelées des pyramides.
où sont sans doute encore enterrés mes grands-pères, José Yvon, Denis Vanier et Aurore l'enfant martyr, dans le même tombeau transparent que Maurice Richard en chapelle ardente en tournée dans les bars jusqu'à la prochaine Coupe Stanley. En 1993, je collectionnais déjà les cartes de cadavres. J'avais des bois de squelettes dans le placard qui n'étaient pas les miens. Mon père était Mario Lemieux, joueur des Pingouins de Pittsburgh à Nazareth, la seule paroisse rimousquoise criminalisée de la maternelle à l'université. Et par un bel été, Marie-Soleil Touga, femme de mes rêves, est partie rejoindre les futurs morts qui ont aujourd'hui mon âge. Ils m'attendent, n'en peuvent plus de se battre dans ma tête contre le russe de Rocky Cat, contre les deux petites filles dans The Shining qui jouent pour les Bruins de Boston à bicyclette dans un couloir d'hôtel au Colorado. Elles aussi sont fondatrices de mon rythme, de mon... Parfois, je me prenais les pieds dans ma jupe boueuse et trop longue, et le chien tournait autour de moi en toussant. En tombant, je trouvais des cartes, des grappes de pierre blême que j'empilais dans un étui à crayon. J'inventais des noms aux monstres vivants. Ils décidaient de l'épaisseur de mes joues à l'heure de la récréation. Parfois, je rêvais d'être une patineuse sur le lac, enfonçais une brosse à dents dans ma bouche, chatouillais la grotte, vomissais. J'expliquais comment faire aux autres qui me regardaient entre l'envie et le dégoût. C'est surtout de l'envie que je me souviens. Je disais, si je veux, j'ai assez de doigts pour tout faire. J'attends le thé du soir pour appeler les chaperons brûlés vifs, la honte de mes cuisses dans une vieille maison. Si j'ai peur, je renifle, les morts sur un tabouret, et l'odeur du bois verni me rassure. Je casse le cuir des souliers pour ça, arrache le nerf des chevilles pour ça rougit, le nylon ne tremble jamais. Je ramasse mes désirs à pas d'heure, voudrais que quelqu'un crache dans leur lange la première bouffée d'air qui déchire là où le cri passe. On m'impose les médecines habituelles, souffle tiède, pince soudée, objet fantôme. Si je fais l'amour, je garde les yeux bien ouverts. Ça ne m'aide pas. Je le fais quand même. Je le fais longtemps. Je repose, cosmonaute, au centre exact de l'astroblème de Manicouagan. Les épinettes noires et les épinettes blanches s'organisent en ornement de la lune pâle. Je me remémore les traits humains, les rencontres. J'ai conscience que se réalise la réduction du corps à son aura punitive. Tout baisse et graphe, sinistre ici dans l'automne, la massivité de l'angoisse m'y dissoudre jusqu'aux nocturnes étangs et parcs. Je ne sais plus où me situer entre représentation géographique et affect. Je rejoins le centre-ville vitrifié, ses commerces, ses renflements et le simulacre. J'existe encore entre technologie viscérale et suggestion désertique. Ces constructions monumentales, j'imagine en leur cœur la transcendante et brève félicité des corps, la dernière hypothèse sensuelle du monde froid. Mais la nuit, entre caravansérail et station-service à l'abandon, s'endormir enfin, détruit, vide. Je commets des actes cathartiques dans des pays étrangers auprès des plus proches objets d'angoisse. Les choses semblent soudainement mi-métalliques, mi-animales et prises dans l'étau de la loi. Elles font jaillir plumage, foie, cœur, déchets miniers. J'ai l'impression d'une éternelle tombée de la nuit, ventousée au flanc
du traversier Camille Marcoux, aujourd'hui démantelé, alors que la nuit croît encore à haute dose. Au matin, tu t'es réveillé de la honte pour aussitôt retourner à la honte. Tu as caressé ton chat, tu l'as emprisonné dans sa cage et tu as traversé le soleil indifférent pour le conduire dans cette salle encore déserte où tu attends, les muscles engourdis, comme si c'était toi la condamnée. Il hurle ton chat et tu n'en peux plus de l'entendre, suffoqué sous un désespoir si humble que tu ignores quel nom lui donner. Appel, supplication d'un être qui veut sauver sa vie. Tu ne sais pas de quel droit tu as décidé de sa fin. De quel droit tu te prends pour Dieu. Pour un peu, tu t'enfuirais, la cage soudée à ta main. Mais tu restes là, vissé au hurlement dans ton oreille, tandis que la réceptionniste devant toi continue son travail, sourde à votre détresse. Il te regarde de ses yeux déjà morts, ton chat, sans comprendre ta cruauté. Et tu lui demandes pardon. Tu demandes pardon pour tout ce qui finira aujourd'hui. Humains ou bêtes abattis, bâtards de la vie usés à la corde. Mais les bêtes ne se suicident pas, même dans la douleur innommable. Elles attendent d'être recouvertes par le noir. Peut-être aurait-il mieux aimé continuer à souffrir ton chat, comme tous les félins depuis leur apparition. Et toi, tu le forces à une mort moderne, alors qu'il n'exigeait que sa pâtée quotidienne. Les idées, les images et les mots brouillent l'immobilité de la pièce. Et tu essaies d'entrer dans la tête des bourreaux, juste avant qu'ils enlèvent le tabouret sous les pieds des pendus, ou enfoncent une seringue dans l'artère d'un meurtrier. Dans la petite ville nordique où se réfugie mon absence, je me découvre cet amant trahi, dont la blessure, bien qu'il s'en défende, exacerbe le plaisir. À l'horizon, la montagne, les arbres, la neige, immense, solide, immobile. Sous mes pieds, le fjord défie la grande eau. Entre les deux, le tablier du pont, humain, fragile, et mon corps de femme déclinant soudain pris de vertige. Est-ce le tumulte qui me tire vers l'amont ou l'attraction de la mémoire? Qu'y a-t-il entre la ville et la campagne, la montagne et la mer, l'amour et la haine, la naissance et la mort, pour qu'ainsi la beauté nous assaille? Peu de choses, en vérité. Qu'as-tu à faire de la grâce de l'instant où jaillit, silencieuse, la stridence du bleu, toi, dont un philosophe pressé a dit que tu aurais préféré à un bol de fruits frais une boîte de conserve? De la ville à la campagne, les livres parlent peu, mais leur voix s'élève, libre de nous, qui regagnons la terre. Ici, nul albatros, mais des jets, des buses, des colverts, des hérons, des huards et des pies. Tour à tour, je leur donne ton nom, espérant que s'échappe la lune qu'ils tiennent dans leur bec. Les toilettes chimiques de Sanimobile occupent le coin à l'entrée de l'ensemble résidentiel. Il y en a de multiples couleurs pour autant d'états d'âme. Un état d'âme peut aussi être en opposition avec la couleur des toilettes, mais en général, on préfère l'absence de contraste entre
l'environnement et les sentiments, mais aussi entre les sentiments tout court chez un seul individu et dans un groupe. La même nuit se brise, mais des mains différentes la réparent. L'Aubrivière est un large détour. Vous y apprenez à faire des cupcakes, à chavirer des bateaux jouets. Un gardien vous raconte une histoire et la venue d'un oiseau suscite les plus grands espoirs mêlés de frayeur. Serais-je capable de supporter le voyage? Restera-t-il quelque chose de moi là-bas? Même tombés, les arbres continuent de grandir, voient les canalisations et empoisonnent l'eau. Les enfants la boivent. Les parents font venir des spécialistes. Les tranchées accumulent l'eau de pluie. Elles reflètent les arbres morts. Pendant que les enfants allument les barbecues, les parents jouent dans cette forêt. Un trou gros comme un œuf préhistorique, ils s'y enfoncent le visage. Des bandes de corneilles survolent l'Aubrivière, les champs, puis l'autoroute. Elles rapportent les bêtes malades. L'œuf roule dans les tranchées. Chaque heure, un nouveau rêve se blesse. Alors, vous avez étudié avec la gauche. Vous êtes militant, blanc, angoissé, autogéré, pro-féministe, ouvert, étudiant en sociologie, écologiste, alter-mondialiste, antifa, barbu, percé, tatoué, membre du COBP. Et vous avez violé votre meilleur ami? Le monde ne vous a pas assez donné. Vous en voulez à papa, à votre éducation privée, à maman de ne pas vous avoir appris comment en profiter, à votre ami gay qui entretient chez vous un complexe d'infériorité. Vous dites comprendre les femmes agressées depuis que l'une d'elles vous a réveillé vigoureusement pour baiser. Vous avez un penchant pour le passage du temps, les matériaux bruts, le bois non traité, la désobéissance civile. L'odeur de la corde vous donne des envies que vous n'assouvirez qu'à 50 ans après avoir joué votre libido au casino des âmes. Ne faites pas honte à votre siècle, capitalisez. Vous méritez mieux. Vous apprenez le tricot pour faire maille à part. Vous baptisez votre cuisine de gauche, votre déshydrateur à viande d'avant-garde, vos bocaux de germination démocratique, vos 5 catégories de poubelles. Vous achetez un extracteur à jus pour séparer la fibre nationale du liquide autochtone. Vous achetez en vrac. Vous êtes apôtre mur à mur des lactofermentations, cuisinez votre propre savon et aimeriez que tout le monde sache que les mouches à fruits ont une âme. Ne faites pas honte à votre siècle. Achetez de souche. Le café répand les couteaux. Dans l'armoire, vos émotions tassées. Votre identité vous tourne autour comme un mandat. Vous embrassez des décisions policières blanchies par les salariés du corps national, inquiets de votre place dans le hall des peuples. Vous êtes torturé par la honte du siècle, qui est aussi mélancolie suprémaciste, esthétique du suicide, nostalgie postmoderne, vanité des symboles ou tentation de purger sa haine, comme l'élite, ses beaux quartiers, et l'incarcéré, sa peine sans sursis. Alors que les excités du consentement protectionniste verront tôt ou tard brûler leur demeure, vous habitez votre liberté d'expression pour éviter la rue. À la terre des lamentations, des corps fraîchement enfouis. Les esprits aux yeux de vitre les veillent à travers la lumière du fer cassant. C'est l'histoire des corps recouverts, des assassins poursuivant le ciel. On recouvre aussi les femmes de braise pour leur apprendre à supporter le poids du viol et chercher sous les passerelles de terre et de laideur une race humiliée avec les mouches d'octobre. À Londres, l'écho des trains annonce la pluie à rendre sourd. Une lune apparaît quand on se blesse au visage. Les exécutions sommaires sont réservées aux rêveurs qui s'injectent de la glaise. On les conduit à grands cris devant l'usine, corbeaux lourds ligotés face à la terre vacillante. On ne lapide plus, mais la correction laisse des traces de mâchoires sur l'asphalte. On cherche entre les enterrements le passage des oiseaux.
À Londres, il y a la conversion de Saint-Paul, un dragon résolu dans un film muet, des plantations de l'île et des hydrangées nourries par l'eau des statues coulantes. Il y a des aquarelles allemandes entourées de faux acacias, des peintures orangées qui s'entrecroisent, des apôtres étonnés par la lumière, de grandes colonnes rosées en plein visage, des yeux herbacés et des toges rampantes. La radiographie du ciel inachevé ou brisé consolide la croyance à la résurrection, car sur la grille du cimetière, on désempale le cadavre d'un rabbin fraîchement enterré, qu'on a bien dû déterrer puis empaler là, sur les grilles du cimetière. À Londres, tu portes tous les péchés du monde, les fables de la potence, à la lueur des bombes au phosphore, d'une conversion à la poussière. Tu parles d'oiseaux pluvieux criant comme des roues de camion sur les hommes de rouille, une montagne de bras et de jambes empilées par l'histoire avant la prière du soir. Tu me parles des jardins suspendus, de mourir avant le passage des outardes, du ciel qui marche sur ton corps. Les dinosaures ont disparu à cause de l'apparition des fleurs. La poésie et son image naïve doivent servir à dire l'irréconciliable parole fauve, guettant des heures et des siècles, entre tous les discours et les manifestes, la seconde précise pour égorger sa proie. La victime demeure l'histoire, le tueur porte des fleurs. L'erreur de sens évite la torture. Il faut mourir pour tout le monde ou pour personne. Ne pas idéaliser la tendresse, les châteaux sont toujours vides. Il y a des milliers de paroles tournant dans la bouche des espèces éteintes. Nous sommes aussi dans ce long baiser de langue morte.